Ih hnoi yiem biauv tengx muoz-doic zoux zeiv daaih zoux cing-jaa. Mangc gaax deix zeiv nzueic gorngv. Mv dauh se Gaanx, ninh heuc yie mbuo tengx ninh mbuo zoux zeiv daaih zoux cing-jaa nor. Taux naaiv mbuo nyei 11 hlaax saeng-cietv se ninh zoux cing-jaa. Naaiv zoux nzengc mv deix, mv deix hlaaix naaiv camv, camv camv nyei. Guai diqv din. Mbuo muoz-doic buangh haaix nyungc nyei aac? Mv deix se ndor hlauv ndongh a'nziaauc ga'naaiv. Naaiv mv deix nzaangc naaiv kuv fiev daaih duqv naaiv 3 hnyangx 5 hnyangx aqv. Kuv maiv haih doqc loh. Yinh ci co. Maiv haih zoux haaix nyungc se kungx dorn deix hlauv ndongh daaih zoux a'nziaauc hnangv. Mv deix se heuc zoux thiếp mời. Duqv an zunv naaiv, sa binc bun ninh ganh tiux, yie mbuo mingh nziaauc dangh aqv. Deix mbuo muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc zoux zeiv daaih zoux cing-jaa heuc muoz-doic se heuc yie oc. Yie se yiem nau Cin Horc Lai Châu. Naaiv maaih zungv số điện thoại naaiv. Cuotv dorh ga'nyiec gaengh nauv mingh mangc nziaauc dangh kaav. O, lungh hlorngx lungh nzueic. Deix se aapv dorn. Weic duqv yietc nyic ziepc nor, guv daic liuz 3 norm aqv. Aengx maaih mv deix. Mv deix mbuo heuc, mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc? Mv deix se aapv. Ndau nor se jai. Guai dangh yie mbuo mienh sieqv mienh. Mv deix se congx lui-houx. Gox taaih guv daaih zuqc dangx zungv maiv ziux aqv. Yiem kaaix wuov deix jiex daaih gaux aqv. Mbuo hnimv maiv dapc mba'gaeqv aqv. Hov, mbuo liuz gorngv. Mv zuqc. Yie guan ninh mbuo i dauh hoc ndau wuov. Tiux kaaix? Tiux duqv nyei aqv. Aav dangh ndorpc oc. Mbuo i dauh dangh ndorpc nyaah nquaqv naaiv oc. Lorngh nyei ni? Mbuo dapc zauv faaux ndau kaaix faaux duqv nyei aqv? Se faaux kaaix? Se faaux gaax yie mbuo ndortv. Faaux duqv nyei aqv? Wuov zanc yie mbuo zoux ga'faav hlang maaic mborqv. Yie mbuo horpc zoux ndongc mbuox hlang mborqv. Se faaux maiv duqv se yie mbuo se ndor, aengx faaux ndor zingh mingh se dapc maiv. Yiem guai daaih mbuo nyei aapv haaix? Ui, maaih norm norqc nor. Norm se mbuo nyei biauv. Diex, i, guv aac guv. Dinh aqv, cuotv biei ndorm nzengc aqv, cuotv daaih biei aqv.